Центра, Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия волу ресурс тӀехь. Тахана вай дуьххьара нохчийн маттахь ю, хӀинца дуьйна да, субботехь, хӀора субботехь, Дала мукъалахь, йийр йолуш нигат ду вай. Ша вега а марша вогӀийла, Ӏаяд, хьан суьйре дика йойла, марша вогӀийла. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Везде йола ца елла, хьан цхьаьна хьан чу бахкийта вай или? Да, чу бахкийта вай, да. Далахь, хьан чу, мелла хьан чу веанчул тӀаьхьа. Цхьа ши-кхаа минотан сабар дер ду вай. Мегар ду. ТӀаккха вай стрим YouTube канал тӀехь ю, Reality канал тӀехь ю, TikTok чу Аслан Арцу ю, Президиум правительстве официальный ресурс тӀехь, Telegram канал тӀехь ю. Чу вогӀучо комментареш е, хаттар де Ӏаядига, шайна хетарг кху чохь, TikTok чохь язъе комментарий, YouTube чохь язъе, ас и йоьшур ю шуна. Марша вогӀийла ша вега. Прямой чу вогӀуш вега, ша Telegram чу вагӀан, шаьш хаттар дан а мегар ду шуна. Так, ой. Запись хьал латер хӀинца собар делаш. Да, вот запись латюрар. Ага, всё. Трансляция записывается, всё отлично. Так. Так, дӀадоладе вай, уьш бохург бу, хьан чу бохург бу. Мегар ду. ДӀадоладе. Ассаламу алайкум. Ва алайкум салам. Вежарий, йижарий. Вай тховса дуьйцур дара, олур дара, вай хьоле лаьцна, арахь долчун хьоле, вай цӀахь долчун хьоле лаьцна, цунах иштта дагадовлуш къамелаш дийр ду вай. ТӀаккха ас сайна хеташ дара, доцца аьлча, вайн юкъехь барш буй, юкъе бохург буш. Юкъехь шаьш ала, дийца а цхьа тема а йолуш, къамел хилча, цара хьалхахь цхьа аьлча, юкъе къамел дайта йиш ю, хаттарш дайта йиш ю. ТӀаккха вай деш долу ваьш къамел, иза гӀиллакхехь, везанехь хила деза вай дечу агӀор. Аслан, дерриг ала а аьлла. ТӀаккха вай тахана лаьтташ долу хьол муха ду, вай арахь дар, чохь дар, хьалха дийнахь хилла долу хьал дӀадаханчу стримехь, ялхалгӀа стримехь, цигахь дийцара гӀазкхийн маттахь долуш долу хьал. Нохчийн маттахь, вайн маттахь дуьйца а дуьйцуш, дукхахболчарна гӀазкхийн маттахь къамел дан аьтту боцу дена, яхь хеташ баллахь, иштта цунна долу дена, иштта къамел дан деза аьлла, Аслана кхечара ала а аьлла, иштта тховса къамелаш дан дагахь ду тхо. Вай хӀокху юкъахь болу, арахь болу цхьацца йолу стримерш, блогерш, цара деш дара, цара лелош дара, цунах лаьцна, вай оьшуш дара, цунах лаьцна, вай хӀун ду, вай Ӏалашо хӀун ю, хӀун дан гӀерташ ду вай аьлла, иштта къамелаш дийр ду-кх вай. ТӀаккха ас вайн долчу хӀуманна тӀехь, вай лелочохь, арахь лелочохь, цунах вай оьцуш болу пайда хӀун пайда бу, цунах мел аьтту хир бара вай цхьана некъа тӀе эцча аьлла, и хӀума дагадовлуш, цунах лаьцна къамел дина дӀадаханчу стримехь, дӀаяханчу стримехь. ТӀаккха вай хӀун ала деза аьлча, вай халкъо дуьнен тӀехь лаьттачу низамца, международное право олу цунах, цунца лаьцна вай пачхьалкх кхоьллина ю дӀадаханчу, 91 году дӀадахана, 1991-чу шарахь. ТӀаккха цу дийнахь дуьйна, цу хенахь дуьйна кхоллар бахьана муха ду, и муха нийсаделла, цунах дара нохчийн маттахь вай аьлча дика дара, кхол муха кхелла, кхолъелла аьлча, дуьнен тӀехь лаьтташ низам ду. И Второй мировая олуш болу тӀом буй дӀабаьллачул тӀаьхьа, дуьнен тӀехь хьалха хилла долу, дуьнен тӀехь лаьтташ долу низамаш дуй, иш хийца а хийца, и тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа, деррига дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхаш шайн долуш долу халкъашна юкъе цхьа низам хила деза аьлла тӀеэцна, низам ду, международное право олу цунах. Цунца нийсделла, цунца хьаьжна а кхоьллина ю вай пачхьалкх, вай тӀеэцна долу халкъо, мехккхело, общенациональный съезд в 90-м году, хӀетта цу хенахь вай дерриг адам, дерриг дуьнен тӀехь мел долу адам тӀеэцна, цунна церан бакъонаш йолуш, векалш баьхкина, хӀора 1000 стаг тӀера цхьа векал а волуш, дерриг дуьнен тӀера схьабаьхкина бараш, Америкера, Ближний Востокера, вай Нохчийчуьра, массара а, хӀора 1000 стагана тӀера цхьа векал а волуш. Цига тӀеэцна сацам бара, вай, вайн пачхьалкх кхуллуш ю дуьнен тӀехь долчу низамца. ТӀаккха и пачхьалкх цул тӀаьхьа вай дӀа а кхайкхина, цуьнца долуш долу еррига а структура а, кхин яра, Совет Союз, вай хӀетта цу хенахь юкъе догӀуш дара вай, цу юкъе доьдуш дара вай. ТӀаккха и цунах долуш долу массо а структураш кхулла а кхуллуш, законца, вайн долчу низамца хӀетта тӀеэцна долу сацам цу тӀехь и бух болуш вай хьан догӀуш ду хӀетта дуьйнахь. Вай и пачхьалкх кхуллуш хилча, дерриг долуш дара, хӀун ду аьлча, вайна хаа дезаш дара, массарна и пачхьалкх вай халкъан лааме, вай халкъан барт хилла кхоьллина пачхьалкх ю. И вай пачхьалкх хьанна, мел йолу массо а пачхьалкх, оцу Совет Союзан ара мел йолу массо а пачхьалкх, иш дӀа йоха а йина, юха шайна бух яхийта гӀерташ, и Российская Федерация, Россия олуш йолу пачхьалкх кхоьллина йолу. В 92-м году, 31 мая кхоьллина ю иза. А вай пачхьалкх кхуллучу хенахь, цунах долуш долу массо а цуьнан структураш, цуьнан йолуш йолу бух тӀебалабеш, дуьнен тӀехь низамца вай конституци эцна ю, последний тӀаьхьара тӀадам хӀоттош, 12 марта 92-го года иштта эцна ю. И гӀуллакх чекхдаьлла 12 марта тӀеэцначул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь, 13 марта, Гуржи пачхьалкхо, член Организации Объединённых Наций, цара вай признать дира, церан президенто, церан Верховный Совето. Цул тӀаьхьа, тидам белаш, вай и дерриг гӀуллакх чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, дуьнен тӀехь долчу низамца вай чекхдаьккхина, чекхдевллачул тӀаьхьа, 12 марта дара, 13 марта цара Гуржи пачхьалкх вай признавать деш, иштта ларам беш, дуьнен тӀехь долчу низамца и пачхьалкх иштта ю аьлла. И долчу хенахь, хӀетта хӀинца тахана йолуш Российская Федерация олуш, Россия, и яа яцара. Церан пачхьалкх хӀетта цу хенахь, уьш кхолла болабеллара, только 31 марта 92-го года. Вайш только уьш болабеллара, и шайн пачхьалкх и ю аьлла, иза формировать деш, цунах и пачхьалкх болабеллара уьш. ТӀаккха цара и болх бечу хенахь, эцу Советский Союз юхучу хенахь, цу пачхьалкхара ара мел йолу республикаш ю, уьш уже дуьнен тӀехь долу низамца, массеран а цхьа дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхаш ю аьлла, и бакъо йолуш яра уьш. Церан лаамца деш долу хӀума ду, и бен дан йиш йоцуш, иштта тӀелаьцна хӀума ду дуьнен тӀехь международный правоца. И тӀеэцна хилча, оцу вуьйш пачхьалкхаш, вуьйш республикаш ю, ас хӀинца юьйцуш яра Российская Федерация, Россия ю, цу хенахь РСФСР юкъера ара йолу республикаш ю, ас юьйцуш яра, допустим, Дагестан, Калмыкия, Татарстан, кхин яра, 16 яра уьш. Ах вуьйш кхечу пачхьалкхашка хиларш ю, Азербайджане, Гуржие, Узбекистане. Иша отдельная тема ю, иша оьшуш хаттар хилча, цунах дара эр ду вай. ХӀинца вайца доьзна долу хӀума ду, и дуьйцуш лаьцна суна, вайн массарна хаийта. Оцу 16 республика, оцу РСФСР юкъера, Советский Союз волчу хенахь, оцу советский Ӏедало ша сацам а бина, закон а даьккхина, апрель 90-го года цара тӀеэцна закон дара, и массо а республикаш. ХӀинцачул тӀаьхьа Совет Союза 15 союзная республика хиллехь, хӀинца 35 хир ю. 35 республика юкъера кхаа республика признавать деш Совет Союз ша паргӀат яьккхира, это Литва, Латвия, Эстония, кхо республика. 32 йисира, 32 республика йисча, оцу РСФСР юкъахь йолу 16 республика, церан бакъо хьалха яьккхина тоже они, иша а юьттура, союзная республика ю шаьш ю аьлла, иштта церан бакъо тӀелаьцна яра Советский Союз Ӏедал. А и Советский Союз Ӏедал доьхча бен, вайн пачхьалкх дуьнен тӀе признать ян, дуьнен тӀехь иза дӀадаьллачул тӀаьхьа бен, я цара вайн бакъо елча бен, вайн бакъо яцара дуьнен тӀерачу низамца пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхо. Вай морально, нравственно обоснование йолуш ю вай, но дуьнен тӀерачу низам муха ду аьлча, нагахь санна, милаха халкъ дуй дуьнен тӀехь долу, кхечу пачхьалкх юкъа долу, шайн и пачхьалкх болу гӀирташа, цара дан дезаш хӀун ду, цара шайн съезд ян еза, я референдум ян еза, оцул тӀаьхьа оцу пачхьалкхо, и церан территори боккха юкъе бохучу пачхьалкхо, цара бакъо яла еза царна, вот, и Балтийский пачхьалкх ю, цара санна. ТӀаккха Советский Союз оцу кхаа республика бен, Литва, Эстония, цара бен бакъо ца елира. Цара и бакъо ца елча, и 32 юхе юш яра вай. ТӀаккха оцунах и хӀума хьахош дац, я цхьа а дуьнен тӀе йолу пачхьалкхаш, царна даже хууш дац, Россия, хӀинца йолуш йолу Россия вообще и доцу санна лечкъош ду. А вай цунах долу дерриг бух болуш бу, и муха ду хууш ду, и дерриг хӀума документально вайга кехаташ долуша, и бух болуш бу вай. Вай пачхьалкх хуьлучу хенахь, вай массо а, ас ма-аллара, Совет Союз йолчу хенахь, вай паргӀат яьлла пачхьалкх йолуш санна, вай массо а хӀума цу хенахь, вай президент хезар, правительство хезар, парламент хезар, тӀаккха цул тӀаьхьа йолу ерриг структураш, Ӏедале, вай болх беш, президент, кабинет министров, орган местного самоуправления, тӀаккха кабинет министров, и массо а хӀума, и Ӏедале межаша, вай дӀадоладелира, и Совет Союз ша цара хӀаллакйина дӀаяьккхина, цунна гуьнахь лелаш болу ваша Украинера, Беларусера, и церан хьалхабевллаш бу, иша бара цунаха, и Совет Союз дӀайоккхуш цу гӀуллакхана, и хӀума шен буйна а лаьцна, и дӀайоккхуш хиларца оцу Совет Союз аравала лууш волу, арадала лууш долу халкъ дуй, и арадолучу хенахь церан бакъо муха ю аьлча, хӀора ара мел йолуш пачхьалкх оцу Ӏедало Совет Союзо бакъо а луш, араяла езаш яра оцу Совет Союзера. ТӀаккха ара йолуш хилча, Балтийский кхо республика санна ара йолу езаш яра. Ахьа цара и бакъо луш ца хилча, церан вай оцу Совет Союзера ара а девлла, шайн пачхьалкх кхолла йиш йоцуш, и положение лаьттачу хенахь, 91-м году шайн болу, шайн къовсам буй Горбачев дӀа а ваьккхина, цу цхьа хӀума дан цара цуьнга лелийна, референдумаш хир важа еш. И дӀа а ваьккхина, цунна метта хӀоттаваьлча вара Ельцин бохуш вара церан РСФСР президент волуш вуй. Церан къовсам бахьана долуш, и Ельцин хьала цара вукхара Совет Союз юха меттехь отту еза аьлла, Лефортово вига дӀа а вахийна, цигахь лаца а лаьцна, Иза оцу Лефортово аьлча, версия иза, хьала дӀавахана иза, шен са дӀаваханчуьра, цара ваца а лаьцна, го бен латта а веш, и Ӏедал шайга до аьлла, Ельцино указаш а даьхна, ша ву хӀинца коьрта паччахь, Совет Союз массо а министерстваш, военныеш, кхиерш шен бухьа ю аьлла, цо указ даьккхира. Указ даьккхича, оцу указца иша Горбачев вукхара мукъ ма ваьккхинехьа, и Москва хьавеача, цара и Ӏедале ца витарш цара теттина, ницкъ бина, шайн долчу агӀор хьуна дуьхьал волу хӀаллаквер ву аьлла, иза юхаваьлла. И церан Ельцин дӀаотто веза аьлча, Ельцина оцу Совет Союз куьйгалло дӀаотто бакъо йоцу, низамца а, кхечонца а, и хьалха ара йолу 16 республика ю, и 15 республика, хӀинца тӀедаьхкина керла республика, уьш реза бацара Ельцин цига дӀаоттийта, и бакъо йолуш дац аьлла. Цундела цара сацам бира, вай Советский Союза распускать де вай, для разойтись, чтоб затем сойтись. ДӀасакъаьстина, цул тӀаьхьа цхьаьна кхетар ду вай аьлла. ТӀаккха цара деш дара нийса дацара, хӀунда дацара аьлча, церан бакъо яцара и дан, цара Совет Союз тӀеэцна долу законца хӀора республика шен лууш яра, ара яла йиш йолуш яра Совет Союзера. А ца лууш яра, хӀокхара бакъо яла, ара яла йиш йолуш яра. ТӀаккха и мел уьш хилча, и 32 уьш хилча, царах шиъ юсуш хилча, юсуш дан ара юш. ТӀаккха Совет Союз ю аьлла, и дӀаяккха йиш йоцуш, иштта закон дара. А хӀокхара и дерриг а доха а дина, шайн луъург дан массо а дӀасабевлла, дӀасадаьккхина, хӀара тхо ду, давайте разойтись аьлла, и закон доха а дина, иштта и пал оттира цара дерриг дуьне хьалха тӀаккха. Цара и йохчул тӀаьхьа важа дуьне дуй, международный организаци, йоккхий пачхьалкхаш, Америка, кхераш, оцара иша реза а хилла, иза йохчхьайна хӀума а дац аьлла, шайн дагахь Совет Союз дӀаяьлча хӀума дац аьлла, цара динарг нийса дацара, цара шайн, да, чёрт с ним, да, хӀаллакьхилча шайна дика ду аса аьлла. Иштта и положение яра цара оттина, хотя международное право бакъо луш яцахь. Ну, вайн республика, вайн Нохчийн республика, вай динара, и Совет Союз йохалехьа, вай массо а агӀора, оцу массо а меженаш, иш кхолла а кхоьллина, дуьнен тӀехь хӀинца и Совет Союз тӀера дӀа ма яьллинехьа, вай уже дуьнен тӀехь хӀинца вай пачхьалкх, царел, массарел хьалха вайн пачхьалкх дӀаоттар. Дуьнен тӀехь хӀинца нийса. А даже тахана йолуш ма-аллара РСФСР, РФ Россия. Иза вай и кхоллачул тӀаьхьа бен, вай полностью дан а дина, чекхдаьккхачул тӀаьхьа, вай 12 марта вайн конституци кхолла а кхоьллина, иза вай парламент эцна яьллачул тӀаьхьа, лишь 31 марта бен дӀабола а ца белла шайн пачхьалкх ю, хӀинца кхуллуш ю шаьш аьлла, хӀинца тахана йолуш йолу пачхьалкх. ТӀаккха иштта дӀаболабелира, цара дӀаболалуш хӀун дира аьлча, ара мел йолу и вуьйш пачхьалкхаш ю, и составе РСФСР хиларш. Иша вай санна бакъо йолуш болуш, вай санна, вай пачхьалкх, вай республика санна. А цаьрга шайн референдум ца яйтара оцу Ельцин-гӀарс дуй, цунна гоьнахь йолу Ӏедал дуй, цаьрца шайн Ӏедал ца кхоллийтара цара. А цара хӀун дира аьлча, цара хьалха дина цига баьхна болу куьйгалле, Совет Союзо баьхна болу коммунисташ буй, цаьрца так называемый олу гӀазкхийн меттахь федеративный договор, цу тӀе куьйгаш а яздина, 31 марта 92 года. И куьйгаш а яздина цара, хӀара Российская Федерация ю, Россия ю аьлла, бакъо йоцчохь незаконно, оцу халкъашка церан лаам боцуш, царна лаа а луш, цаьрга хоттам а ца хоттуш, дина хӀума ду, оцу коммунисташа ваше тасабелла, иза федеративный договор куьйгаш а яздина. А цул тӀаьхьа цхьа шо, ши шо даллехьа, декабре октябре декабре 93-го года. Цара хӀун до аьлча, эцу шайн пачхьалкха чу цара Ельцин йоӀа государственный переворот йира. Цара расстрел йира, расстрелять, тоьпаш тоьхна, Верховный Совет талакира цара, и шаьш тӀеэцна долу и сацам буй хьал, федеративный договор, иза дӀатеттина, дӀа а даьккхина цара. И шайн йолу конституци дӀа а теттина, оцу шайн йолуш йолу новый керла конституци ю аьлла, шайн бакъо йоцучу агӀор. Я церан дума еча еш яра и конституци низамца, я конституционное собрание еча яра, я референдум. И кхо оцу кхаа хӀуманах, оцу бух тӀе а ца далош цара, шайн луучу агӀора опрос населения аьлла и дан а дина, цара и конституци тӀеийцира. ТӀаккха иза тӀеэцна ю ша аьлла, дӀакхайкхира цара. Цара дӀакхайкхира, цхьа а дуьненна догӀучу низамца, я церан Ӏедалца догӀучу низамца дацара. Более цу тӀехула тӀе сов цара хӀун дира аьлча, вайн Чеченская Республика тера цара цхьа а куьг яздина доцуш долу вай, я церан РСФСР, РФ Россия чу догӀуш